Ne oldu? Dava beklediğim gibi sonuçlandı. Yılmaz uzunca bir süre içeride kalacak. Birazdan dağıtım işlemleri olacak, sonra da Bursa cezaevine nakledilecek. Yalnız Toprak ve Gonca'nın ifadesi sayesinde hatırı sayılır bir ceza indirimi aldı. Bundan sonrası Yılmaz'a kalmış. Eğer cezaevinde uslu durursa denetimli serbestlikle cezasının yarısını yatıp dışarı çıkabilir. Yani top onda artık. Şimdi yalnız benim içeride halletmem gereken bir iki tane daha iş kaldı. Onu halledeyim geleyim. Çok sağ ol. Zühre Hanım. Yılmaz nasıl? İyi olmaya çalışıyor. Geçmiş olsun. Hepimize. Ben Bursa'ya taşınacağım. Yılmaz'ı yalnız bırakmayacağım. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendi ailemden bile daha yakın oldunuz bana. Sizden ayrılmak benim için hiç kolay olmayacak. Bunu bilin istedim. Yani bir parçam... ya bir parçamız hep sizi düşünüyor olacak. Gerçekten çok üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı. Oğlum. Nasılsın abla? İyiyim. Sen iyi misin? Ay. Abim de gelmiş. Yaran iyileşti mi? Daha iyi. Biraz iz kaldı sadece. Her şey olacak Yılmaz. Ne iyi olacak abi. Bundan sonrası dört duvar. Karanlığa doğru yürüyorum ben. Aydınlığa giden yol oradan geçiyor işte kardeşim. Öyle goncalı, güllü, çiçekli bahçelerden geçmiyor. Özgürlüğüne kavuştuğunda umarım bambaşka bir insan olacaksın. Sende o kalp, akıl, o vicdan var. Ben de hep buradayım. Affet beni abi. Yaptığım bir cahillik işte. Başka da bir yol bilmiyorum zaten. Yılmaz, bir şeye ihtiyacın olursa yaz lütfen. Gerekirse babamla ziyaretine geliriz. Abiyle gelmeyecek misiniz? Ya siz ne güzel kol kola, omuz omuza savaşıyordunuz. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ilk başta ben korktum sizden. Dedim bunlar bizi darmadağın eder. Şimdi niye böyle ayrı ayrı duruyorsunuz? Abi, ablanın elini niye tutmuyor? Bakın ben ne kadar daha yatarım içeride bilmem. Ama böyle görmek üzdü beni. Artık mahkeme götürmemiz lazım. Kendine iyi bak. Yolun açık olsun Yılmaz. Ama Halil, kusura bakma ama yani sen şu tabloya göre değil şirket çerçi tezgahı yönetemezsin ya. Aşkım niye öyle diyorsun ya? Halil bak. Toprak ayrıldığından beri biz bir kuruş para kazanamamışız ya. Bak oğluşum şirketi yönetirken ne kadar büyük karlar etmişiz. Ne zaman ki Toprak ayrılmaya karar vermiş, işler sarpa sarmış. Benim oğlumun ticari zekası iyidir. Gelin kızımızın da dünya kadar parası var ha. Toprak Gonca ile ilgili konuştuklarımızı duymaya değildi. Bundan sonra yüzümüze bakarsa buna da şükür. Toprak bana kıyamaz. Affeder o beni. Ben onun annesiyim ya, aşk olsun. Canan Hanım, Ece Hanım sizinle görüşmek istiyor.
çağır gelsin. Emredersiniz efendim. Buyurun efendim. Canan teyzeciğim, Halil amcacığım. Nasılsınız? İyi, iyi. Hayırdır? Sizin niye keyfiniz yok? Halletmemiz gereken işler var da kızım, evet. Benim size çok güzel haberlerim var. Ama baş başa konuşmamız lazım. Halil Bey bize müsaade eder değil mi? Tabii tabii. Ben zaten çalışma odasına çıkacaktım. Gel kızım. Canan teyze, Toprak bana olan aşkını ilan etti. Ay meğer hep beni sevmiş. Aşk mı? Ne aşkı kızım? Canan teyze, biz dün Toprak'la beraber kaldık. Yan yana, aynı yatakta. Ya nasıl çıkacağız bu işlerin içinden ya? Halil, bırak şimdi bunları. Çok önemli bir şey oldu. Daha konuşmamız lazım. Ne oldu hayırdır? Kötü bir şey mi oldu? Vallahi hiç iyi bir şey olmadı ha. Ece geldi ya demin. Hı. Bunlar dün gece Toprak'la mercimeği fırına vermişler. Olur mu canım? Toprak elini sürmez ona ya. Toprak Gonca'ya aşık. Ece de bana yalan söylemez. Ne yapacağız onu? Yani Toprak'la konuşmadan ben böyle bir şeye inanamam. Olmaz öyle şey, sanmıyorum. Canım. Baba. Halil, Baba. fiyat teklifini hazırladın mı? Üstünde çalışıyorum. Bunu da alamazsak biteriz biliyorsun değil mi? Biliyorum canım, biliyorum. Çalışıyoruz. Toprak olsaydı tam dişini geçireceği adamlar. Organik gül yağı diyorlar. Eski geleneksel imalat diyorlar. Torunum olsaydı şip diye bağlardı bu işi. Zühre Hanım, ben sizi bırakayım isterseniz. Buyurun. Gonca. Baban Zühre Hanım'ı otogara bırakacakmış. Biz de gidelim mi onlarla? Tamam, gidelim hadi. Gonca. Bir dakika konuşabilir miyiz? Geliyorum birazdan. Dinliyorum. Kısa keseceğim zaten. Dinliyorum dedim ya işte. Ben bugün fabrikaya gideceğim. Fuat Bey'le konuşacağım. Sözleşmeyi feshedip fabrikadan ayrılacağım. Bir daha beni görmek zorunda kalmayacaksın. Bunu yapmak zorunda değilsin. Zorundayım. Kendimi o kadar kötü hissediyorum ki ben her gün seni görerek yaşayamam. Savaşamam, buna o kadar gücüm yok. Şu an bile o kadar zor ki. Ne diyeyim? Kararına saygı duymak zorundayım. Keşke her şeyi berbat etmeseydim. Ne yapalım Toprak? Yazılan buymuş demek. Biz elimizden geleni yaptık. Gonca, hadi geç kalıyoruz. Bak Tahir amcaları kaçıracağız. Geliyorum. Bu sana son veda.
Abla sen ciddi misin ya gerçekten? Yok. Ben hepsini uydurdum Deniz. Ya böyle bir şeyin yalanı mı olur? Ay ne bileyim şoktayım şu anda. Atlat şokunu. Toprak artık benim. Sendeki de ne hırsmış ya. Vallahi mücadele ettin. Pes etmedin. Bravo yani. Sonunda başardın. Sadece benim hırsım değil tatlım. Toprağın küllerinden doğan duygularını da ekleyelim bunu. Ay adamın içindeki aşık çıktı resmen ortaya. Aşık mı? Aynen öyle. Hem sarhoş da olsa bu adam beni aramadı mı konuşmak için? Birlikte evine gitmedik mi? Yani o da seviyor beni içten içe. Hem neyse ne Deniz ya. Toprak sonunda anladı. Aklı başına geldi ya. Benim için önemli olan bu. Ne bileyim yine çark etmesin de. Yani sen hemen bas o imzayı. Hiç merak etme. Onu da düşündüm. Toprak bu sefer nasıl kaçamaz biliyor musun? Bak arayacağım annemi, vereceğim müjdeyi. Diyeceğim ki biz Toprak'la barıştık. Annem geldikten sonra sana bana ihtiyaç kalmadan Toprağı yaka paça alıp nikah masasına oturtur zaten. Peki Fuat ne olacak? Ne Fuat Deniz ya? Ne Fuat? Taktın mı takıyorsun, yine delirtiyorsun. Ay sen de düzgün sürsene şunu ya. Allah Allah. Sen düğün hazırlıklarına başla tatlım. Ben konseptimi düşündüm. Gül kurusu bir elbise giyeceksin. Ay ablacığım vallahi siz evlenin. Enişten bize paraları döksün. Ben çuval bile giyinirim yani. Toprak, hoş geldin. Hoş bulduk. Sizinle önemli bir konuyu konuşmak istiyorum Fuat Bey. Otur, otur. Ben de konkur dosyasını inceliyordum. Bizim dışımızda 3 fabrika daha katılıyor. Dedenlerin fabrikası da buna dahil. Ama sen ve Gonca benimle birlikte olduğunuz sürece kazanmaları mümkün değil. Ama bizim yine de sıkı çalışmamız lazım. Hatasız olmalıyız. Buradan çok insan ekmek yiyor. Haklısınız. Peki sen niye böyle gergin görünüyorsun? Bunu söylemek için çok kötü bir zaman. Biliyorum ama söylemek zorundayım. Ben aramızdaki sözleşmeyi feshetmek istiyorum. Fabrikadan ayrılacağım. Anlamadım. Ayrılmak mı istiyorsun? Maalesef evet, kararım bu. Bu kadar ani ve sana en ihtiyacımız olan zamanda mı? Benim artık şirkette kalmam faydalı olmaz. Verimli de olamam. Daha da kötüsü Gonca için çok kötü etkileri olacaktır. Toprak, Gonca ile önünde sonunda barışacaksınız. Ayrıca Gonca'nın da senin de çalışmanızda bir hata görmüyorum ben. Bir sorun yok. Ben çok kötü bir şey yaptım. Paramparça ettim onu. Gitmek zorundayım. Kararımın ne kadar bencilce göründüğünü biliyorum. Ama mecburum da. Evet Toprak, kararın bencilce. Ayrıca çocukça da. Böyle iş yapılmaz. Bilmiyorsunuz, anlamıyorsunuz. Başka çarem yok. İnanın ben sizi bu halde asla bırakmazdım. Ama artık Gonca'nın yüzüne bakamam. Nedenmiş o? Ece ve ben... Toprak yapma. Tahmin ettiğim şeyi söylemeyeceksin değil mi bana? Karma karışık oldu hayatım. Başka çıkar yolum yok benim. İnanın böyle olsun istemezdim. Gonca'nın hayatını harap ettin bari. Bari burada yüzü gülsün. Yani sen gidince Gonca'nın yüzünü güleceğini mi zannediyorsun? Zannetmiyorum. Eminim.
Bir daha beni görmek istemediğine de eminim. Peki Toprak. Karar senin. Eğer fikrini değiştirecek olursan... kapımız her zaman açık olacak sana. Daha gelmeye yüzüm tutmaz. Zaten verdiğim sözü tutamadığım için çok kötü hissediyorum kendimi. Değil sadece Gonca'dan uzak olmak, yok olmak istiyorum. Kalmak, gitmekten daha zor artık. Seninle aynı hayali kurmak, hayallerimizi yıkmaktan daha zor artık. Aşk tek başına hiçbir şeye yetmiyor. Sonsuza kadar kalbimdeki sızı olacaksın. Sen bana bir armağandın. Ben kıymetini bilemedim. Merak etme Gonca. Ben kendi cezamı kendi ellerimle keseceğim. Öyle bir yol çizeceğim ki kendime. Orada güzelliğin, huzurun, mutluluğun hiçbir izi olmayacak. Kendimi bir çukura gömeceğim. Ve aldığım nefesin tek nedeni olarak kalacaksın sen. Bu ceza uğruna yaşayacağım artık. Affet beni Gonca. Yavrum, kızım. Ağlaman gari yavrum, ağlaman. Sana bir şey diyeyim mi? Yani sen hiçbir şey kaybetmedin belki de. Kurtuldun, öyle düşün. Üzülme artık, ne olur. Suç bende zaten. Aptalım ben, aptal. Ece'yi sevmediğini söyledi bana. Ne bileyim, geçmişte bıraktığını söyledi. Ben de inandım hemen ona. Ece o tuzakları kurduğunda yanımda saf tutuyor sandım. Ne bileyim, pişman olduğunu söyledi. Ben de inandım hemen. Aslında Ece'ye bir oyun oynadığını ama beni sevdiğini düşünmüştüm. Aptal. Gerçekten aptalmışım yani. Yavrum sen için o kadar tertemiz ki kızım. Senin aklına kötülük gelmez ki. Ha kızım, sıkma sen artık şu güzel canını yavrum. Sıkma gari. Belki de inanmaya ihtiyacım vardı. O yüzden her dediğine inandım ama yalanla gerçek birbirine girdi resmen. Hayatımın en güzel hikayesi gibi başladı. Ama içimi dağlayarak, yüreğimi parçalayarak bitti. Bizi de kandırmış Toprak. Hiç tanıyamamışız onu. Bak kızım, ben sana aha da bak buramdan duyarak söyleyeyim. O senden başkasına yer veremez kalbinde. Çünkü senden garisine yer yok orada. Bak kızım, o şimdi kıymetini bilmediği bu aşkın cezasını çekecek. Kim sevecek kızım onu senin sevdiğin gibi? Bir başkasının yanında yatıp uyuyacak. Ama burasında seni taşıyacak. Bundan daha büyük de azap yoktur insan olana.
Beter olsun diyeceğim de şimdi beddua döner gelir diye de çekiniyorum. Ama sen tertemiz sevdin onu. Allah'ından bulsun be. Boş ver. Onun mutsuzluğu beni mutlu etmeyecek ki. Mutlu olmaktan vazgeçtim artık. Canım o kadar acıyor ki. Ama zamanla öğreneceğim. Bu acıyı taşımayı öğreneceğim zamanla. Ama bir daha mutlu olamam. Kızım, bak dara düştüğümde senin anan da dostun da benim. Biziz yavrum. Sen hiç yalnız değilsin. Sakın bunu unutma. Biz varız senin yanında. Sakın ola ki kabuğuna çekileyim deme kızım. Buradayız ya biz. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Gonca. Kızım yani Ece'ye oynadığı oyunu sana çok önceden söylemeliydim. Ama biz dersimizi aldık. Artık senin arkandayız. Hele bir olmayın da göreyim. Sağ ol doktor. Senin için rahat olsun yengem. Bir yengem yok bundan sonra. Sen Gonca kardeşimsin benim. O toprağa da benim bir borcum var. 100.000 lira. Nurbağa'nın emlak işi için almıştık. Onu da ödedim, bir daha suratına bile bakmam ben. Her şeyi yaparım, her işe girerim. Bulup buluştururum. Olmadı kredi çeker, ben yine de öderim o parayı. Sonra çıkar gider hayatımızdan. Olmaz öyle şey. Arkadaşsınız siz yani kardeş gibisiniz şimdi. Benim yüzümden öyle aranızın bozulmasını istemiyorum. Ya olmaz olsun öyle kardeş. Zaten toprağım da değil bundan sonra. Toprak benim için. Deme öyle Ali. Bak benim kıyıda köşede biraz birikmiş param var. Kefen parası. Onunla borcumuzu öderiz. Bir daha da yüzüne bakmayız. Sağ ol doktorum, sağ ol. Benim ofise gitmem gerekiyor. Daha konkura hazırlanmam lazım. Fuat Bey'e de söz verdim. Git tabii yavrum git. Rabbim senin içine ferahlık versin inşallah. İnşallah. Ay canım sağ ol. Ben tutayım. Teşekkür ederim. Ya tamam da Rıfat ağa çok geç kalmadık mı? Ya biz bu kadar kısa sürede nasıl hazırlanacağız bu konkura? Üstelik bizden gül yağı da istiyorlar. Nereden bulacağız? Sana 1000 kere söyledim kendini topla. İşine gücüne bak dedim. Zamanda hareket etseydin şimdi bu durumlara düşmezdik. Ya yine lafı bana çaktın ya Rıfat ağa. Vallahi bravo sana. Toprak. Oğlum. Bak inan kötü bir niyetimiz yoktu. Annenin de benim de. Biz sadece Gonca ile senin mutluluğunu düşünüyoruz. O yüzden öyle konuştuk. Gonca yok zaten artık. Biz Atabeyler olarak kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bütün bunlar yaşanmamış gibi farz edeceğiz. Ben buradan hiç gitmedim. Gonca benim hayatıma hiç girmedi. Aferin benim oğlum bak. Yola gelmişsin. Aklını başına toplamışsın. Doğruyu bulmuşsun. Oğlum ben bir şeyler duydum. Annenden bu Ece ile ilgili. Pek bir anlam veremedim. Yani sen bu kararları o yüzden mi aldın sen? Ne duyduysan doğru duymuşsundur baba. Ama benim burada çalışmamı, konkura katılmamı, ihaleyi kazanmamı istiyorsanız ne olur bana daha fazla soru sormayın olur mu? Daha ne soracağız sana oğlum? Bizim doğrularımız bir değil dede. Ben buraya kendime ceza olarak geldim. Ben burada mutlu olduğum için değil. Gonca daha fazla mutsuz olmasın diye varım. Sen konkuru kazan. Bak herkes ne kadar mutlu olacak. Kazanacağım. Kazanacağım merak etmeyin. Kazanacağım.
Ve o benim en büyük yenilgim olacak. Gonca öylesiye nefret edecek benden. İçinde en ufak bir umut kırıntısı bile kalmayacak benimle ilgili. Beni düşmanı bilecek. Zaten atabeyler Gonca'nın en büyük düşmanları değil mi? Ben de bir atabeyim işte. Ha canım. Arda'yı da al gel. Önemli bir şey konuşmam gerekiyor sizinle. Tamam tatlım, görüşürüz. Hadi öptüm. Fuat Bey buyurun. Gonca, eğer istersen bugün dinlenebilirsin. Yok, konkur için sunum dosyası hazırlamam gerekiyor. Peki, sen nasıl istersen. Ama içini dökmek, dertleşmek için bir arkadaşa, bir abiye ihtiyaç duyarsan ben buradayım. Biliyorum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Şiirlerde, masallarda sevgililer birbirine güneşim derler, yağmurum derler, nefesim derler. Ama sevgiliyle bütünleşen ve eşsiz olan şey kokusudur. Sevgi tasvir edilirken onu var eden, bütünleyen bir efsundur koku. Etkisi bir ömür boyu sürer. Toprağın üstünde yavaş yavaş açmaya başlayan bir goncanın kokusudur sevgi. Usta. Bu toprağım... Toprak nerede? İçeride. Eyvallah. Kabahatini biliyorsun değil mi Toprak? Yüzüm böyle düşer işte. Olmadı Toprak, olmadı. Sana hiç yakıştıramadım. Haklısın. Keşke haklı olmasaydım. Ya keşke haklı olmasaydım. Ben tam 77 kıta, 777 ülke dolaştım. Senin bu sahip olduğun şeye sahip olmak isteyen kaç insan var biliyor musun? Bu dünya düzeni, bu karanlık düzen, bu kötülük nerede başlıyor biliyor musun? Aşka kıymet vermeyenlerden. Ben Nurban'ıma bir aşık oldum. Dünyam renklendi. Güneşe baktım, güldüm. Kuşlarla şarkılar söyledim. Ben sen de aşıksın sandım Gonca'ya. Sen de gönül adamısın sandım. Ama sen değişmiş. Sen de herkes gibiymişim toprağım. Artık toprağım değilsin. Toprak. Haklısın sen de. Ne desem. Özür dilemenin de af dilemenin de bir anlamı yok. Vallahi dilemesen daha iyi. Zaten senin gönlün, niyetin olsa hallem etmez, kallem etmez. Gonca yengemin nikahını alır. Bir ömür sahip çıkardım. Hadi uzatma Ali. Kapat hesabı da gidelim. Nurbanu için aldığım para. Saçmalama Ali. Ben sana onu geri ver diye vermedim. Aile kurdun, çocuğun oluyor. Sen de kalsın. Al. İyi madem. Buraya bıraktım. Haydi doktor gidelim. Daha fazla kalmayayım burada. Ha, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Otur. Gonca, benimle bir şey konuşmak istemişsin. Hı. Çek şunu, gel yanıma. Sahibi gelmiyor ya artık. Gel. Evet, dinliyorum seni. Bir şey isteyeceğim senden. Tamam, ne istersen. Benimle çalışsana bundan sonra.
Yani bu nereden çıktı? Yani şimdi işsizim diye bana yardımcı mı olmak istiyorsun? Hayır canım, ne alakası var, saçmalama. Benim yanımda olman gerekiyor. Yan yana olmamız gerekiyor bundan sonra. Yani ben anlamadım, ne demek istiyorsun? Kararlarımı hep duygularımla veriyorum ya ben. Saflığın önde gidemeyeyim. Deme öyle. Öyle ama biliyorsun sen. Bir şey söyle, inanayım. Mesela işte tepemde kelebekler uçuşuyor bende. Bugün ne kadar güzel bir gün olacakmış diyorum ya da... Rüzgar esiyor ve... Acaba anneme mi dokundu diyorum. Ya duygusalım işte, biliyorsun. Biliyorum. O yüzden zaten kimseye benzemiyorsun sen. Evet. Ama hayatta pek de geçerli olan bir şey değil, biliyorsun. Kazık yiyip duruyorum. Sen benim gibi değilsin yani. Akıllı birisin. Her konuyu böyle maddiyat tarafından ele alıyorsun ya. Benim tam da böyle bir şeye ihtiyacım var. Böyle düzene soksun, yapmamam gereken şeyleri söylesin. Bence sensin o. Yani doğru kişi sensin. Hı? Ne diyorsun? Gonca, ben senin her zaman yanındayım ve sen bunu çok iyi biliyorsun. O zaman kabul mü? Çalışıyor muyuz? Ya sana hayır demek mümkün mü? Gel buraya. Çok sevindim. Ben de, ben de. Fatma Ana yok mu? Asabı çok bozuk. Hepsi benim yüzümden. Sırrı abi. Benim konuşabileceğim kimsem kalmadı. Gerçi ne anlatacağım, nasıl anlatacağım onu da bilmiyorum. Bazen susmak daha iyidir Toprak kardeş. Daha iyidir. Gonca gidince sadece o gitmedi ki abi. Sevdiğim herkes gitti. Ali gitti. Nurbanu gitti. Doktor gitti. Sevdiğim herkes gitti. Çok yalnızım. Çok canım yanıyor Sırrı abi. Çok acı çekiyorum. İçinde hala aşk var Toprak. Var ki yüreğin konuşuyor seninle. Sen de sağır kalmıyorsun. Ben Gonca'yı kaybettim. Bak Toprak kardeş. Bu berrak semanın, bu güzel havanın bir de yağmuru var, şimşeği var, yıldırımı var. Bu bereketli toprakların depremi var. Okyanusların tufanı, uzun uzun seyrine daldığın dağların, karları, çığları var. Bir tek güneşli havada seviyorsan yarini, sen daha hamsın, olmamışsın. Ama unutma hiç, her azabın bir sonu var. Ne zaman? Nerede? Nasıl?
Vuslatı dileyen eziyete katlanır der alimin biri. Aşkın 40 kilitli kapısını açan altın anahtar sabırdır. Sabredeceksin. Metanetli ol. Çileni çek. Yanmadan kavuşan aşık olmuş mu ki sen olacaksın.